Балатын Оюнускай атынан Саха театры бір ідаға гастролтан кәлі. Браты түр тыллағы дойдыларға хаджан Саха театрын репертуарын білгенеттілер. Киргизия, Бишкек коротыгар, Казахстан, Алмата, онна Астана, Татарстан, Казань, Башкортостан, Уфа коротыгар, онна түміктүрі спектакілі Москва коротыгы көддірділер. Андрей Борисов юрнайчилері Сюзанна Оржак, Лена Грим, Сергей Потапов, Руслан Тараховский спектакльдерін Джон Сергей Сенгерді. Айын кемігер мамаша Кураш тен саңа спектакль турорын дойдыларғар кәйлях кәлілер. Ирақ айынтын кәлбет жону Саха театрын коллективы Руйду көрісті, Албан Атта, Хулахан артистер Анна Кузьмина, Мария Варламова, 6-10 сылысыты өз гастролға хаджыбыт жон. Эдер көлен артистертан Улахан гастролға Ирақ айынға бастықынан хаджыбыт Жанна Ксенофонтоваға, онна Айталина Лаверноваға алғыстарын әтен туран сөбәкке жөрбетін тұттырдылар. Саха сірін ар сарға атырдан кәлбет артистері Сахалы Бақлалақ, Уруй Айхал Қағылақ көрістілер. Тапталлақ театр бұдығар. Например, мен бейгон ағыз сылылылатым. Оны жасол бұйыр, оғылар бұтын бүкөшшен, үйерен көтен тұра бұты. Оттың оннан аға үтігейдік, бейгіні салған үлеліктері, жоллақ болуақтыра, онна успектақ болуақтыра демін бағарамын. Самый главный день, и не кулхам бағай ғынаға, бәм үшітілер бұн күтті малый театрға. Қаханды нонним оға деген атағам де. Оняту. Бәмді де қалым, онда бәмі онтан ұрыптық жіктір кейбін. Үшей байын.